Arvan, et iga lapsevanem teab neid olukordi, kui laps ikka jonnib. Ja sa ei oska enam midagi öelda ja see tutistamine lihtsalt juhtub. Saan ju aru, et ma tegin midagi valesti. Aga ma ikkagi ei lööks oma ema kunagi. Ma tahaks teda mõista. Jah, karistamine ei kasvata. Küsi nõu lasteabi telefonilt. 116 111.